Iín no de hotá DG sáb. Rohingya beggín ocántir mazé. Tará YouTube ot tuler hín keéngorí tuáñr zubanottún neeler obá de hoóse. Hín tuáñr laikká hotá néki? Hín kiyólla tuler de yían buzón óilde tuáñr ham. Híanoré kiyólla tuler de, híanoré buzí koumoré mocwara don, yían óilde tuáñr ham. Sai sutu tulle hoóde yían to noó de hotá hoóde. Fura Rohingya mari félaibo, ze kuñre faile hái féler, cíyale hái féler, uite faile hái féler. To híin ó zodi tuñí yó no tulile, mui yó no tulile, e Rohingya duniyaittún honó hóbor sára añí zon gone. Tuáñr bisar endilla néki DG sáb? Endilla to noó bazi. Allaré saite, Allaré saite, fura koum loi milibar kucíc goró. Cúde tuñí zodi elómor fal loiyaré zodi zodde óile, wallahil azim Allaye tuáñre kamiyabi no dibo. Tuáñre kamiyabi no dibo. Koumor hók, decór azadi, iín loite beggín gora foré eçé, fucá yó diya foré, jan ó diya foré, rot ó diya foré, elóm ó diya foré, demak ó diya foré. Toi yá cúde tuñí elóm edde demak loi fori tákiyaré baade decór hók tuwar dóile iín honódin no faiba, honódin aní di no faribá. Hétolla hoiddé DG sáb, fura Rohingya, gorif óite bura, gorif óite tuáñgor cúñçottún bura foijjonto, foittók uggwá Rohingya loi milibar kucíc goró tuñí. Toi hailla binná de híba de kamiyab. Yá baade cúde 13 manúic, yá eriyar mazé fúnte uddá corom lager. Añí hoiddé no, tuáñr spokesperson e hoiyé de mukór zuban asé, 13 bóle sit asé. Yá 57 banai diyé de decé uggwá fati. Híba uddá de to sissá lami zagói, añí hoódde óile tuñí ar zone ki goijjó, yá keéngorí hoibá, baade hoóse, ó DG sáb. Yá tuáñr gá tuñí mumikká zai no farór, añí hoódde óile ar zone keéngorí mumikká zaibo? Tóile tuñí yó kiyólla mumikká zai no faródde, añí yó kiyólla mumikká zai no faridde, holom ola yó kiyólla mumikká zai no faredde, átiyar ola yó kiyólla mumikká zai no faredde, iínor uore research goró, iínor uore báfa sinta goró, incállah hailla binná kamiyab. Buzó né DG sáb? Hailla binná kamiyab. Ze honó ham rul edde torika loi no dóile ham ín no. Yá tuáñr area uwá zeto to fissá zargói, añí hoódde óile fura Rohingya fissá zaibo ba. Kiyólla? Íba fura Rohingyar dhon sompot. Híbar murubbi boinno de tuñí, fura Rohingyar murubbi tuñí. Yá fura Rohingyar murubbi zodi fissá zargói, añí hoódde óile, e Rohingyar halot ki óibo, baade hoóse? Ó DG sáb. Iín za kessú ói aiyér, beggín tuáñr duara ódde. Tuñí nizoré nize buzíbar kucíc goró. Nuwa bosór goille video lamaiyó cúkuriya goijjí. Ehón koumoré ki goille añí azadi edde cánti añí kamiyabi di faijjum de, ar koume sát de yían añí keéngorí di faijjum de. Yíanor uore zodi tuñí báfi faijjó de óile, hailla binná incállah kamiyab. Hailla binná kamiyab. Edún ocánti ówa no foribó, ó baade. Koum uggwáre tuñí sailé usíla ari, goróinna to Allah. 57 decé usíla banaiyé de, héndilla uggwá usíla ye zodi, héndilla usílar fuain zodi foñte gañçe moredde óile, DG sáb, tuáñttú corom lagon sa. Tuáñttú nizoré nize corom lagon sa. Moredde ín tuáñr fuain né no baade? Hé? Aijja kuñiror cíyal, kuñiror adár boner, doriyar adár boner, faáror adár boner, zalemor adár boner, kúnir adár boner. Ín tuáñr fuain no? Toi aijja tuñí ettór 57 decé banai diyé de, uggwá DG tákiyaré zodi tuáñr koum ín zodi zulum háir, mair hár, hé, foittékkan jinícor cíkar ór, hán hoódde óile, ó hoillar baade tuáñre duniyaye ki goríbo? Tui duniyair muúntu keéngorí muk deháiba? Tuáñttú nizoré nize corom no laibo? Hámaka corom laibo. Oinno dece hámaka hoibo tuáñre. Tor zat kiyólla moredde? Tuáñre no hoibo, tuáñre hoibolla tuáñre zaga yíanot buwái diyé de, eéñte diyé de no. Te hétolla hoóidde babi, koumottúno beezziti noóiyo, duniyaittúno beezziti noóiyo. Fura koumoré buhóllo, elómdar óite, ekthibis óite, siyasotdar óite, holomdar óite, átiyar dóijjedar óite, goribdar óite, beggínoré buhóllo tuñí. Beggínoré buhóllo ekkán thebilot zedin aní faribá, hédin fura koumor cánti edde kamiyabi aibó. No cúde yut ókkol, cúde elómdar ókkol, cúde siyasotdar ókkol, iya zendila gorór héndila gorór dóile koum ibár honó ekkán agamata no táibo. Tuáñr mehénnot e koume lúma no faibó. Ar tuñí de mehénnot goríba, ín koumolla lúma faida yó no óibo. Hétolla hoóidde cúde elómdar, cúde elómdar, cúde elómdar, cúde yut, cúde yut, yut gorí zodi fal dó dóile DG sáb, honókkan lafot zai no faribá. Lafot zaite fottíkgua department loi tuáñttú zuhazuk gorá foribó. Fottíkgua zar loi ar fottíkgua department loi tuáñr loi hotá hoó foribó. Hone hóraf gorér, hone bála gorér, hone burai gorér. Hé? Fura koumottún tuáñre hóbor foóñsa foribó de zagat. Aijja tuñí koumor bazaror mazé hóbor sórgai bazi hín ki? Hétolla hoóidde DG sáb, beggínoré buhól loi, uggúa gurattún gura fuar hotá dó tuáñttú luwa foribó. Íte eén goijjé, úite eén goijjé, híte eén goijjé, eén goijjé, taré taré dóñr noiddo. Foóila cúrur mazé DG sáboré hoóidde, tuáñr báina zibá asé, ítarloi zuhazuk siri félo. Manúic íbar elóm táile yó aijjó buzí fare de héddur no. Híbaye tuáñre ze mocuwaragán diyé ódin DDU mazé, híyanor duara, hí tuáñr báinar zubanor duara tuñí fura koumor dilottú dó neli giyógoi. Zodi koumor ham goródde óile maa baf forók gorí no fare, buk fit gorí forók gorí no fare. Zibáye sóiyi ham gorér íbaré tuñí buhól lo. Yá báina yá hoóde hín dóribo, tuáñr héçe elómdar din goille hínor hotá loiba, ar únoré bad diba, te eçé bidiyo lamai ar aziya 75 lóti ar añára ín goijjí, ún goijjí, ki faida gán óiye, hán hoódde óile honódin asór noóibo. Koume buzí faredde éçe bútottún DG sáb. Ín mocuwara hísabe didde. Guccá óibar nái, buk fit nogoríba. Ek nomborot tuáñr bútore zodi hók halali aiyé dóile, buk fit zodi dur gorí faro dóile, incállah fura koum kamiyab. Góror mazé aibor hók gom óite har duara óde, maa bafor duara. Toi yá tuñí baf boniyaré zodi tuáñr bútore hók halali insáf no táke dóile, tuñí honódin e koumoré kessú gorí no faribá, bazi. Buijjó né? Aññí arekbar hoóir, tuñí koumoré ziyán jinis zanai do. Ki añárattún átiyar dóri hók luwa foribó de, náki tuáñra holomor matá di añáráre hók loi diba de? Yían zanai do. Arekkán sual. Ar zedún elómdar ókkol asé, iíne barbar Mogóttu hók magedde kiyólla DG sáb? Tuñí bazá di no faro? Moge añáráre hók di aiccé no ni 75 bosór fán? Añáráre ek kumotte dec sára goijjé de hone, Moge no? Te aziya Mogóttu no de elómdar ókkole hók magedde, híinor mazé fait gorón, híinor mazé mukabela gorón, tuáñr hók no niki? Hé? Moge ki hók di faribó de hoó bazi hosé? Híte uggúa báca, híte uggúa dhahañt. Arkanor zobinor mazé Bormaye taré ki pawar gán no de, ki hók gán no de de hoó. Bolke Ruáingar maa boinor izzot loi kélaibálla hé durótto hók diye, hé durótto pawar diye, hé dur di baade yó íte dhahañti gorédde, íte uggúa dhahañt. Dhahañt uggúattún, tuáñr elómdar ókkole hók magedde, híyanor mazé bazá diba tuáñr hók no bone niki DG sáb? Ín golot beggín tuáñr. Ín beggín golot tuáñr duara gorí faredde. Hétolla baade beggínoré buz di ekkán thebilot zedin aní faribá, hédin otometik koum ibá kamiyab. Ar zodi tuáñra sáñt no dilé yó, Allattú mone hoó dóile Allaye kamiyabi dibó. Bos tuáñra social media tai endilla goijjé, ondilla goijjé, ki goijjé, ki óiye, ki no, héddur gorí faribá de, héddur hoi faribá de. Óine ham goródde óile Allaye hámaka zobinor mazé kamiyabi dibó. Ze ham goré Allaye tar de ham lo, Allah taré kamiyabi de. Buijjó né DG sáb? Arkanor zobin híyan ekdin, ekdin Ruáingar átot aá foribó. Hámaka aá foribó incállah. Zin mozolum ókkol asé ítara mehénnot gorér. Óine mehénnot goríbo yó. Te hétolla hoóidde baázi fura koumoré bohol loi, mocora hát di, ki mara foredde né, ki mara foredde né, náki nasi nasi dec saiyum de, iín ekkána gorí koumoré zanai do. Assalamu alaikum wa rahmatullah.